public service. Enot ka. Malalaoman. Katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana, sa tuyang tamang oras, 2 minutos makalampasan, alas 8 din pagkaaga. An oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos, pizza 25 na kita kan bulan na Abril, aldaw po kita nin Webes. Oy, good morning sa mga prantabay niya to, kaibahan niya to, sa lado technical, si Chave na obra. Sa information, dahil ko daw nahiling. Basta duman sa transmitter si Bert Cabrillas. Ita na pagparahaluyon na nasa tuyang intro ta nasa linya tulos si Ate Glenn. Report! Ate Glenn, pasok. Salamat karondang Philip, maray na pag-aaga sa mga nagantabay sa tuya, magayagay ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Bueno,
medyo pirot kita ta kasubanggi nagkaiguanan naman sarong anti-illegal drug by bust operation sa Banuan kan Nabwa karondang Philip. Dahil na baga na pundo ining operasyon sa droga. Pero sa lado kan PNP, dahil man sindi naguhuntok para po magkadarakot ang mga persona na involved sa illegal na droga. Paggamit man yan, orog na ang pagbariwas, mas dakulan na dadanyaran kung ang sarong persona nagbabariwas o nagpapabakal kan illegal na bulong. Sa detalye tabi kay ni Karondang Philip, saruan na dakop, alagad nakadulag naman ang sa iyang kaibanan sa nangyari na drug by bust operation sa barangay San Francisco, Nabwa, Kamsur, alauna 28, kasubago na pala ini na kuyan, may na pagkaaga. Nagibong maaresto kan mga operatiba kan Nabwa Municipal Police Station sa koordinasyon sa PDEA Regional Office 5 ang suspect na pinagbisto na sarong alias Yoti, ini 27 anyos, soltero, residente kan Barangay Duran, Balatan, Camarines Sur. Dikti siya nadakop sa Banuan kan Nabwa. Ang sa iyang nakadulag na kaibanan, may paaram an identity kaini. Dahil naman nagibong malapag ini kan operating troops kaso banggi or kaso bagong may na pagkaaga. Si alias Yoti ang sa iyang pinagbenta sarong pakete kan shabu sa sarong pulis na nag-aktong po surveyor asin igwa ini kan pinagkakarkulo na kuyan kantidad estimated street value na 4,760 pesos. Sa pagbabody search gikan sa suspect nakuha pa sa iyang posisyon sarong coin purse na may 2 pakete kan shabu. Igwa kan estimated value na 10,880 pesos. Sarong unit ng cellphone, sarong backpack na naglalaman sarong caliber revolver, badil, na kapakasubanggi, na igwanin 4 na bala. Asin ang buy bus money na nagkakantidad 2,500 pesos. Kinakarkulo na nasa 15,640 pesos ang kabilog na kantidad kan shabu na nakuagi kan sa nasamit ng suspect. Asin sa presente nakakunkun ini ang na-arestong suspect sa Nabwa Municipal Police Station nakatalaan na sangatan ng kasong pagbalga sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 and Republic Act 10591 o kaya ang Philippines Firearms Law. Ang kapulisan kan Nabwa padagos paranggad sa paghahanap sa nakadulag na kaibanan kay ni kasubanggi na imbuelto sa nasabit ng operasyon. Asin nangangapudan ang PNP na iniing kaminar sa lambag na mamanuaan na maging mapagmatsyag sa indang lugar asin isumbong ang mga tao na pinaghihiling ninda na may kakaibang gawi-gawi orog na kung ini may pinagabalga sa satuyang lay tagading maaresto asin day na makadanyar pa nin ibang tao. So yan baga Karandang Philip, ang dapit sa naging operasyon kan Philippine National Police kan Nabwa kasubanggi sa nasambit ng taga Banuan kan Balatan pero nadakop sa Barangay San Francisco kan Nabwa por medyo sa illegal na droga. Lugod ang sayang kaibanan, yun naman ang sunod na madakop. Tanganing kayo na makadanyar ng iba kung niya nagbebenta pa kan illegal na shabu. And may kinaaraman man giraray sa illegal na droga, dyan man sa Syudad Canaga, ang sabi sa report, 5 harong sa Syudad Canaga pinagsalakat kan mga otoridad for medyo sa illegal na droga. Yan po ang satuya pong kuyan, ang tabayanan. Kung sain itong sarong imahe, kan Santo Niño, ginibo pang taguan nin shabu kana sambit na po mga persona. Ay grabe ini. Itong imahen kan Santo Niño pinagibo pang kuyan taguan kan shabu. Dumat pa pinagsalakat kan mga otoridad at 5 harong sa zona 1 kan San Felipe, Naga City o kaya mas listado sa apod na isla kung sa nangyari ini ngunyan man na amay na pagkaaga. Ang tabayanan ang follow-up kayan, maaraman ta kung isa ito mga nagkadarakop and durano kadakol ang droga na nakuwasan ng sambit na pong 5 harong na pinagsalakat man dyan po sa Syudad Canaga. So yan Karandang Philip, ang satuyang baretang droga
Digdi sa satuyang location, Glenn Rabiar is reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon dapit sa baretang droga na day mauruntok sa nasyon Pilipinas. Pero normal na sa napuan droga digdi sa tuyang nasyon pinuunan ang kampanya higot kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sagkod ngunya na panahon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Yaon man giraray ang droga naglipana. Hanggang noarin mauuntok na operasyon kana pagbariwas ni na Shabu digdi po sa satuyang nasyon. Paka kon dikit na ang mga Chinese pwedeng mabahar-baharan dahil man totalmente mahali ta bakong basta-basta ang pagpapahali kan illegal na drogang ini na Shabu digdi po sa satuyang nasyon. Ang rason kan ibang mga nagbabariwas kapag tiusan mga mayong hanap buhay karo an kunyang kadigdi madaling magkakwarta sa illegal na paagi. Di pati sa tuya pong nasyon grabe ang mga illegal na aktibidad. Bako sa naman Shabu may patupada na haranin ang mga pirestahan tapos may tungit, bingo sa gadan, tupada sa gadan. Kaya bako sa nang tupada sa piyesta. Kung ano-ano na sana pong mga illegal na aktibidad na nagraralatawan sa nasyon Pilipinas. Darakan dahil man masabing pagtios kung niisipon ta may mga pinagsusugal niya nga ni ang mga kababayan niya to. Kumbaga nakikipagsapalaran nga ni na mas lalo pang dumakulan kwarta. Igwa nga ning STL, bako sa naman ining mga illegal na patupada. Nadigdi kaya sa tuyang nasyon kadakol na mga illegal an dai kayang puhuon kan mga nanunungdan. Nabali na dyan an illegal na pagkukurakot kan kwarta kan banwaan. Ini po ang dipisil digdi sa tuyang nasyon. Kaya hanggang noarin mapupundo ang mga illegal na aktibidad digdi po sa nasyon Pilipinas. Pero nasa linyaman si Diggs Martinez. Karondang Diggs, pasok. Good morning, karundang Kuya Philip. May nakukutang bareta sa luwas na kung saan sabay-sabay na maarangkada ang kadiwa ng Pangulo KNC sa anong na probinsya as in yan probinsya Igdisarion Bicol ngunyan o na sa mabot na Mayo 1, 2024 siguninis sa Department of Labor and Employment Bicol Regional Office 5 na kung saan tampok bigyan man laylay na lokal na produkto arukan gulay, prutas, bagasa sa iba pang mga produkto na mababakal sa baratong kantidad. Na obheto ka na kadiwa ng Pangulo na matawanan nila oportunidad ang mga parauma sin mga small and medium enterprise o MSMEs na magamit nila libre ang mga lugar sa pagbibenta kantindang mga produkto. Napigin ganyar ka na dole ang publiko na tangkilikon ang mga produktong pang-agrikultura kan mga paraoma sa rehiyon asin mga produkto, mga local products gikan sa mga MSMEs na kung saan an venue kan madlain na mga kadiwa ng Pangulo na ikukondusir sa Mayo 1 sa Albay ikukondusir ni sa Ayala Mall sa Legazpi ground floor al fresco. Tapos sa Camarines Norte sa SM Dait Mall entrance and ground floor harani sa BDO. Sa Camarines Sur man sa Robinson's Atrium, Robinson's Mall, Naga City, Camarines Sur, sa Catanduanes, sa 10-3 Verac Town Center, Gugon, Sirangan, Banwaan, Canverac, Catanduanes, sa probinsya ng Masbate, Gibunan, Kadiwa ng Pangulo, duman sa Social Center, Capital Road, Barangay Kalipay, sa siyudad din Masbate City, asin sa Sorsogon Province, duman sa Sorsogon Provincial Gymnasium, sa Capital Compound, duman sa siyudad din Sorsogon, Sorsogon Province.
Yan muna karandang kay Philip ang nakuha niya itong Barrett Harris Luwas, si karandang Diggs Martinez Jr. para sa RPN DZKI ang Magbangka Iriba reporting. Salamat karondang Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Albay May Buhay. Morning kay Pading Jory Dorosan. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Condolence palan sa pamilya ni batchmate, classmate Rids Maestrado. Binawian na po nin buhay sa indang ina. Unsi pala na magturugang ini si batchmate Rids Maestrado. Yan sa San Vicente Sur, digdi po sa Siyudad Can Iriga. Kumusta man ki punong barangay Boyet Nagrampa? Ki Kagawad Ronel Mendoza sinman Kagawad Johnny Nacario. Ko nakukonswiluhan daw ako kung minsan arog kaining mga nagkukopra kita pag-abot sa mga paratanong po may pagmakulog kita dyan hali man ako sa mga pagtanom nin mga gulayon, duma, pagtanom nin paroy, pagtanom ninyo kung ngunya na panahon day ka mahinguha, day ka magtanom-tanom man lamang tan hinuhurot bagakan sa tuyang gobyerno ni Presidente Bongbong Marcos ngaya food sufficiency. Paano magiging bastante ang mga pagkakaan kung dayman pinapadaba ang lado kan agrikultura digdi po sa tuyang nasyon. Pero sa dakulang problema kan mga parauma ang baratong presyo kan paroy alagad pag-abot sa presyo kan bagas mahal. Dai mo kaya maintindihan digdi po sa nasyon Pilipinas kung minsan tigpaparasabi bastante an ani ano ta nag-i-import pa ang Pilipinas kung bastante nin bagas an sa tuyang nasyon, bastante nin ani nin paroy. Sigaro may kurot sa bahan ang mga negosyante asin nagkapirang mga yaon sa lado man sa nakan gobyerno. Kung iisipon bagas niya to first class baga ang mga bagas sa Pilipinas. May mga nagsasabi nga ni na nag-i-export man kita tapos nag-i-import. Dahil mo maintindihan ang dalagan. Ano ta mag-export pa ang Pilipinas nin bagas kung bastante. Kung bastante an ani ano ta magpara-import pa an sa tuyang nasyon. May mga produkto po kita bako sa ng paroy o bagas. Napig i-export ana problema digdi sa satuyang nasyon so pig i-export papagayunon ang kalidad siyempre alangan man ipapabakal sa ibang mga nasyon alagad sa satuya alugod an itatada sa mga kumbaga maluyang klaseng produkto. Yan po ang katuntuhan kan mga Pilipino kung minsan. Kaya pag-abot sa kalidad ka na sa tuyang mga pinag-i-export na mga produkto halidigdi sa tuyang nasyon, kumbaga magayon ang kalidad. Kaya alang paano man so Pilipinas na pigpaparakuahan sa nakan magagayo na produkto tanganing ipabakal sa ibang nasyon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Parehas mo kayong produkto kanyog. Kumbaga kan para palaog sa mga imported, arog kan palm oil.
Puminagsak bagaan presyo kan nyug digdi sa tuyang nasyon kan mga panahon. Maray nga din ngunyan ta nakaka-recover na. Marahay bagaan presyo kan nyug ngunyan. Naglalampas nga ning 5 pesos an kada kilo kan bilog pang nyug. Tapos ang kopra naglalampas 27 pesos. Kaya lang kulang man ang bunga kanyog. Ngunya na mga panahon, lalong-lalo na inabot po kita kan tag-init. Yan ang pinagsasabing El Nino phenomenon. Pero maray nang gad, bakong bagyo ang sinapo ta. El Nino sana, kung arog kan mga panahon na rinaradas baganin makukusog na bagyo, ang riyon kan Bicol. Grabe bagaan namamati ang tang kasakitan, pagtios. Kumbaga, ang Bicol pati, saro ini sa pinagsasabing depressed region, digdi sa tuyang nasyon. Pero ako dahil dyan nagtutubod na, kumbaga, tios ang Bicol region, dahil lang napapakarhayan po kan mga nanunungdan. Dan mga politiko nga ni, digdi sa reyon kan Bicol, nagrarayaman. Digdi sa Camarines Sur, sa Albay, sa Sorsogon, asin iba pang lugar. Diyan sa Masbate. Tapos, ang nangyayari pati kaya, digdi po sa satuyang reyon, sa ibang mga probinsya, digdi sa Bicol, political dynasty baga. Digdi sa Kamsur, namamayagpag ang pamilya Villafuerte. Sa Albay nga ni, sa sunod ng eleksyon, makarandidato, mga Salceda naman. Diyan sa probinsya kan Masbate, ang namamayagpag baga dyan, pamilya ko. Kaya sagkod pong arog kayan, ang dalagan kan Pilipinas, dahil nahali ang political dynasty, dahil naaprobaran itong anti-dynasty bill na nakabimbin duman sa Kongreso, asin Senado ta, siyempre sindapuan apektado kan bill na ini. Kundi iyan ang hinahalat kan sa tuyang mga kababayan, kan mga Pilipino. Tanganing bako na sa nang puro pamilya ang nagrarainar sa sarong lugar o sa satuyang nasyon. So iba, may kakayahan man, kaya man na magserbi sa gobyerno, kaya lang pag-abot sa makinarya, kumbaga, saro sa nagiging instrumento, tangani kang makaposisyon, digdi po sa satuyang nasyon, iyo ang kwarta. Kung bako ka ngayang pirakan sa nasyon Pilipinas, ay dahi ka na magparalaog sa batalyanin politika. Kung pirakan ka man, pwede kang mapugrot. Pwede kang madanyaranan sa imong buhay. Pag minalas-malas ka sa batalyanin politika. Kaya ang iba po, dahil nagpapara laog sa politika ang iba. Na kumbaga maating marhay ang politika sa nasyon Pilipinas. Ang mga nasa puder halos gusto gamiton, gabos na mga istasyon in radyo, TV. Ginagamit po ka na iba niya tong mga politiko. Kumbaga, pati ang ibang mga taga-radyo, kapot sa liog kan mga politiko. Ini po ang katotohanan na nangyayari sa tuyang nasyon. Kaya saro po yan sa kausanin pagtios kan Pilipinas. Takon ilinaog, so kapamilya, kapuso, kan sarong politiko, paano naman so iba na kapabliman sa posisyon na pwede man lumaog. Mayo kitang padudumanan sa mga simpleng sibilyan, digdi po sa satuyang nasyon. Kaya bagan iba, nag-aarasenso sa ibang nasyon. Halos habo na pong mag-star sa nasyon Pilipinas. Ang rason, rabi nga politika sa Pilipinas. Tapos nga, dahil man napapakarhay ang sistema kan paggugobyerno.
Pirang dekada na po, kadakol ng uminaging naging presidente ka nasyon Pilipinas. Hasta sa mga panahon na ini, pinapakiaraman pa kita ka nasyon kan China. Kaya may mga nagsasabi nga ni na bako na ngayon ining Pilipinas. Kunya na nga ini Republic of the Philippines, Province of China. Tapos kita, pag-arog na kayang Tatay Digong, ano na sa pinaglalaban mo sa Pilipinas na madara kanin bandera sa West Philippine Sea. Ayan po ang hinahanap kan mga Pilipino ngunyan, so dadaraw na bandera na ipaglalaban ang nasyon Pilipinas ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ano ang nangyari? Yan ang dakulang kahaputan. Ang nangyari, nakabelo sa nasyon kan China, tagarumay pag-uurulay, ang dating presidente na si Presidente Duterte sa nasyon kan China. Urula ang paksiw, pag-arog po ini, kaini ang dalagan kan nasyon Pilipinas, kita man sa ng mga Pilipino, ang nag-uula kan sa tuyang nasyon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya kung gustong mag-asinso ka na nasyon Pilipinas, magtarabangan po kita. Mag-i-eleksyon, mayo ng ibang ginibo, kwartaan pa iralon. Tapos kung isa yan mga nasa puder, permi na sa ng iyong mga gustong magkapot. Iraralaog so kapamilya. Igwaman mga may kakayahan, mga pasado, graduado sa 4 na taon na kurso. Dahil natatawanin na pabor. Kumbaga, mayong mga nalalaugan na gayong trabaho, digdi po sa nasyon Pilipinas, digdi sana sa mga pulis. Kadakol na naman kan mga registered criminologist, mga naging pulis. Kumbaga mga baguhan. Kaya lang dahil man tulos nakakalaog. Ano ang ginibo? May registration pa sa outtaking duman sa Ligaspi sa Professional Regulation Commission. Piraan hinagad sa sarong bagong makapasar na pulis. Lampas 2,000, tapos gurutom pa. So nag-outtaking, tahaloy-haloy sa programa. Ang sabi, alas 9 na puunan, alas 11 na nin pagkaod to, dahil lamang pinaisnak. Lampas 2,000 de pesos. Grabe ang dilihensya po, pag-arog kayan. Kanyaon sa Professional Regulation Commission, mahirak man ka mo, nagparalapigot ang mga magurang, ang mga kaakian, makatapos makapasar. Tapos arog pa kayan ang gigibuhon. Kaya mayong asenso ang Pilipinas, pag-arog po kayan. Puro pigkakwartahan kan gobyerno kung minsan. Ako sana yan, maski ni bagang mga sa driver's license. Tapos ini pong mga sa renewal kan rehistro na mayo na nga ning tinataong official receipt and Land Transportation Office. Umabot man kaabala. Papel na sa nabaga, coupon ban, tapos sinisilyuhan kan LTO. So mga plastic cards, maray nga nito may nag-arabot na ngunyan. Kumbaga, anong nangyayari sa satuyang gobyerno? O, ang PNR, pagpaparasabi, ngaya, magiging 8 oras na sana ang biyahe haling Metro Manila, pasiring digdi sa Bicol, vice versa. Malatan, biyahe baga, Ligas Pinaga sa naman. Pero grabe po ang ginagastos kan gobyerno para sa na ma-improve ang serbisyo kan Philippine National Railways. Ako may pagtubod na kung talagang sincero ang satuyang gobyerno sa indang mga programa bako sanang sa DOTR, sa agrikultura, sa edukasyon, kung dahil man gad pagparaguntingan ang pundo, magdagos talaga duman sa tamang dadagusan, pwedeng mag-asenso ang nasyon Pilipinas. Pero ang nangyayari po kaya, maski sa mga patrabaho, digdi sa DPWH, grabe bagaan na corruption.
Kumbaga, saro yan sa pinaka-problema kan Pilipinas. Saro kita sa enterong kinaaban na most corrupt na nasyon. Basado yan sa survey sa international. Saro po yan sa nagiging ulang, kaya nagtitios ang nasyon Pilipinas. Pero kung mabawas-bawasan manggayod ang korupsyon, bakong tagarulampas ng 50% ang kurakot sa Pilipinas. Ang mga proyekto nga ni, eresado na, maskan mga pakasiminto kan tinampo, na panganay natatapos sa sang taon, uy, nagbabarakbak na, nagraralataon ang batiris. Tapos ang mga project, sabi may pundo, pirming ongoing, ay pambihira. Then, antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibon niya mong live coverage kan Palarong Bicol 2024. Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita, Buelva, Padirayon, and Family, Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City, Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Irigas City, Divilla Store and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City, Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Irigas City, Mrs. Gloria De Villa, Santa Rosa, Laguna, Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Irigas City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur, Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay, Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Irigas City, sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo, An Manhemento kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Irigas City, Queenie Toriano Hapa and Family, San Miguel, Irigas City, Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite, Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur, Mrs. Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur, Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Irigas City, Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur, Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and Family, San Nicolas, Irigas City, Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Irigas City, and Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland, sa Saindo Pugabos. Dios Mabal. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage ang hatod sa Indo kan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Irigas City. Mr. Pashi Singh, Spokesperson, Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation. San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Irigas City. Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City. CP number 0931-179-3971 with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baaw, Camarines Sur. Armbell Funeral Chapels, owned by Mota Estadilla Funeral Group, with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. Allen One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Irigas City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and Family, San Francisco, Irigas City. Eagle, June Rivina, Regional Vice Governor, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, second floor, SLT Building, located at Barangay San Roque and San Francisco, Irigas City. And Seps Food House, beside Gaisano, San Roque, Irigas City, care of Jenna Lynn Olea. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, for safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malate Rimpilyo, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe, Cadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margarito Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, Madonna del Parto Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda in Serapion, prayers from Longasa family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sa kungunyan. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Po kita digdi sa tuyang programa, igwa na po kitang 45 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Naro sa tatawan tanin doon, ini pong mga sa online business. Pati ining mga sa online network. Tangon yan, usong-uso na. Pati vlog, pigo online na. Nagkikita bagay ning mga vlogger sa online, tapos ining mga online network, ginagaramit po baga.
Kung iisipon, igwa dyan mga salang ginigiribo, an vlogger, an online network. Maray kun so karahayan, an pinagpaparuluwas. Pero an iba, lalong-lalo na ini pong mga vlogger. May mga kalukuhan na pinagigibo ang mga nagluluwas, garo panraraot. Anhapot dyan. Ano ini taday nagkakasarara kan National Telecommunications Commission, Department of Transportation and Communication, tapos ining Department of Information and Communication Technology. Digdi po sa Pilipinas, kadakol nakakarulusot. Tapos may labag kita, dapat digdi sa cybercrime. Ano yan taday nagkakadarako? Day nakakarasuhan. Ang iba nga ni, nagbablog sa aswang pa. Nagkikita. Iwan na po kaya nangyari digdi sa San Ramon, dyan sa Banuan kan, buhi. Malagad, ribungan ang address. So, magurang nagkakandidato sa Santiago, syudad kan Iriga. Pero ang lugar ninda, San Ramon, buhi na. Diyan pa sana sa mga arog po kaya na sitwasyon. Kung baga dahil mo na nga ni ma-identify kung saan talaga ang address, ano ta nagpaparatubod man ang sa tuyang mga kababayan. Kung baga ang mga Pilipino kaya mahilig sa mga bakusan ng kontrobersiya, hindi mas tinututukan paninda kung ano-anong mga fake news na nagluluwas. Digdingon yan sa ringkunada, killer traveler na napapalibutan na subot nin polis, mga tanod, asin mga paradalan sa basketball. Tiglang nawara. Anong nangyari? Nga ako, garo may pagka-invisible, sabi man kay itong saro na yaon dyan sa pigpapahirahayan kong motor, haranidigdi sa estasyon. Pero ngayon may pagka-irago. Biglang yung nawawara, pag pigraralapag, biglang nasuhot. Ay pambihirang buhay, pag-arog na po kayan, andalagan ka na Pilipinas. Kung ano-ano na sa ng mga nagluluwas. Report! Pero nasa linya si Ate Bani. Ate Bani, pasok. Salamat tabi, Philip. Good morning sa imo. Good morning sa gabos ng mga parantabay kan sa imo programa. Adlang sa PPX sa dyan sa Barangay Kabanbanan, Balatan, Camarines Sur, tabi karon daw Philip sa aga. Nagingisi ka dyan. Ika nga ni, iyo man. Ano? Ika nga ni, nagningirit man. Iyo. Halangan man akong maghibi. Iyo, al talaga kayan pag maugma, nagningirit. Dahil maray na itong magparaog, uroog masa na kita daw, adikit nga na mga panahon kaysa magparamundo kita, grabe ng init. Iyo nga ni. Uy, happy fiesta dyan sa Kabanbanan. Sabi ko nga ni Karondang Kim York sa Hunyo, ma-celebrantan sa indang kapiyastahan sa sindang barangay sa aga. May mga activity na pinagtundosir kan mga nakalipas na aldaw tabi Karondang Philip. And mas magayon ko pa na maipasabot ni Kim ang iba pang mga activity kung may mga activity pa ngunyan na mga aldaw dyan sabi sa silang barangay. Anyway, yaon nga ni duman si Apa saka si Eman Lumapag. Ayun nga ni, magayon na magpasiring na dyan, ngunyan pa lang, tapos mag-night swimming, and diretso na sa aga na mapamyesta. Sana all. Sana all, di ba? Okay. Sa tayang mayroon na barata tabi Karanda Philip, digdis sa Barangay San Santo Domingo, Iriga, pinagsabi ni Kagawad Estelita Malaya, nagaro medyo nakakamati siya in the pressure. For medyo may mga pinagsusuwestiyon siya, pinagpo-propose siya na mga project digdis sa Barangay San Santo Domingo, alagad pinag-uulang. Dahil niya aram kung saan ang rason sa permis siyang pinag-oppose.
kan secretary dito sa barangay San Santo Domingo. Ano ta sekretary ang nag-o-oppose? Bako nga na miyembros ka na sanggunang barangay? Come again? Ano ta sekretary ng gayon nag-o-oppose ka na sa iyang mga marhay man na kaisipan gayod? Ay ko aram kun. Siyempre, dapat ang mag-oppose yan, kapitan o ka itong mga kaibahan niyang miyembros kan sanggunang barangay. Yan na nga di, anda ko lang question mark dyan. Sabi nga ni Kayan, ang secretary dapat nag-jot down lang sa mga minutes kan gabos na mga pinag-urulayan. Sabi ka Ronda Philip, pag-arugay na nagkaka-examine session. And iba man itong trabaho kan secretary sa mga miyembros kan sangguniang barangay sa Lambang Barangay Tabi Karandang Philip. And sinagsabi ni Kagawad Estelita Malaya na kuta may mga magagayon siyang plano mas nga ni daipan na aaprobaran ang budget sa Santo Domingo Iriga City. Alagad may mga lumasinda, may pinagpo-propose na kuta na project si Kagawad Estelita Malaya. Alagad daing na maintindihan daing secretary pero may siyang pinagkokontra. Siguro ngayon may kaanggutan ini sa kuya personal, din na maintindihan kung saan nataarong kayan ang sistema dyan sabi sinasambi na barangay. Karoon na nga niya sa pinagpo-propose ko ni Kagawad Malaya na i-implementar iyon na digdo kaya bagas sa barangay kan Santo Domingo Caronda Philip, pinagdadayo anyaon sa may taas na parte kan Santo Domingo itong Inurugan Shrine na pagdadayo yan kan sa tuyang mga kababayan urang ng gayo pag aram kayan nagkakaiguanin pagburbakasyon ang sa tuyang mga bakasyonista digdi sa mayroon ko na area saro yan sa mga pinagdodumanan. And aside from that, from aram kayan na nagkakaigwabagan ng mga special occasions, aram kan Holy Week, kadakos sa mga nagpapusirin dyan. Pero sa pinagpo-propose, di Kagawad Estelita Malaya, itong pagkakaigwanin parking fee at sabi sa Rondang Philip. Yan sabi sa nasambitan ng lugar. Anyway nga niya, ang parking area yan, dako naman sakop kan simbahan. Sa sakop naman nga yan, kan barangay, and bako nang sakop nga kan simbahan. Ano man dan pagdadagosan kan parking fee? Siguro, may mga may mga proceeds yan sabi sa Rondang Philip. Sabi nga din sa Kagawad Malaya, magiging transparent ang nasambitan ng proceeds kayan. Siyempre, ipapaskil yan dyan sabi sa nasambitan ng lugar na ipapasabot sa mga mapasiring dyan na iguan yung parking fee. Anyway nga niya, ang proceeds kayo, mapapadagos man sa Santo Domingo Iriga City. Nang gayo, kung halimbawa ngayon may pangangaipuhan ang mga yaon sa lado kan mga barangay tanod, pwede na yan makuha ang yaon dyan. Sabi, karon na Philip, ang bisan sa parking fee na yan, dyan sabi sa nasambitan ng lugar. Alagad, arag na nisan sinabi ko, kadako kang nagko-kontra and pinag-uupos kan secretary dito po sa barangay dito kanda Santo Domingo Iriga. Kung karahayan man, ano man tapag ulangon kay ni secretary? Kaya sabi ko nga bako lang Santo Domingo, kung halimbawa bagang kung halimbawa niya kung ma-realisar yan, bako lang Santo Domingo Iriga, and endot nang nag-implementar kan parking fee sa mga arog kayan ng mga pampublikong lugar. Arog na sa nabagangayakan na napag-araman ko sa sarong simbahan, duman sa may party kan Calabar Zone, may parking fee duman sabi Karondang Philip. Magsa motor yan or magsa kotse yan, anong klaseng vehikulo pag naglaog na naman sa simbahan na bayad siya ng parking fee, which is sigurado man, safe man. Ang mga nagpapark duman sa miyantas nila nag-aatendir kan misa, may nagbabantay tabi karon na Philip duman sa ilang mga behikulo. So, saka ang pundo pwede pang umagdagos sa barangay pakinabangan. Ayun na nga kaya lang ini na ang pinagpapara
ito para hapon, sabi nga niyan, hinanakit ka na sambitan ng kagawad, paano nga yan sa ang Secretary Lugod, ang higot-higot sa pagkontra. Kan gabot na imi na pinagpo-propose kong maging proyekto, digdita sa Barangay San Santo Domingo, which is makakatabang man ko pa. Kaya lang, yun na nga ang problema. Inda. At ibaad, umabot. Kung buhay pa itong lipontong Sir Elmer Potencio, tabi Ate Bani, mataram ito. Nga ni. And ito, sarap pa sa mga narireparo ni Kagawad Malaya na halos parang bulan na sabi karon da Philip na nakalipas itong barangay election, alagad garaw ngaya na naluluyahan ako ng mga proyekto na dapat na i-implementar digdi sa Santo Domingo. Baka nga paghanapan kami ng mga consequences digdiyo. Sabi karon da Philip, alagad sabi nga ni kaya Pero sabi baga kaya kan ibang mga nakaulay ko Santo Domingo, karon nga maluya-luya man ini si punong barangay Edwin Albanyo Sabi ko nga ni, pag-arog kayan niya ko na mga arog kayan na nabalyuhan ng liderato, ang barangay, siyempre, ang mga consequences siya unang sabi sa pagmasid karandang Philip. Kaya dapat magpakitang gilas man. Kung ano ang performance kan bagong liderato, at pwede ko na ikumpara duman sa nakalipas na mga liderato, leadership, kan sarong barangay. Kung halimbawa ba lang ngayong itong saro, medyo oro-active and in nakasalida, medyo okay lang, wala lang. Yan, dyan na napoon ang komparasyon kan mga consequences. Kundi in fairness man kay punong barangay Edwin Albanyo, tanapon pa sa naman, obserbaran ta muna. Nga ni, saka ang sarap sa punto kayan, kada ipaman kaya na aprobaran itong budget ng barangay. So, forward sa daita na aprobaran ang budget, siguro maisip na lang muna na kami, sabi ni Kagawad Malaya, din simpleng proyekto na pagtatabang-tabangan kan grupo, asin mahiling na kan mga taga Santo Domingo na may nahahaman na ang grupo mi. Yan ang pasabi sa tuyan sa Kagawad Estelita kan makaulan niya to kan nakaaging aldaw. So hoping na marealisar ang hihidaw ng mga proyektong yan tabi karon na Philip. Ang tibaad na kaulay man niya to ang secretary diglis sa Barangay San Santo Domingo. Sa ano rason sa termin niyang pinagkukontra ang suka magayon man na plano kan nasambitan ng kagawad diglis sa Santo Domingo, Iriga City. Uri na dapat secretary lang siya, mag-jot down lang kung ano ang trabaho niya, iba ang trabaho kan secretary in komparasyon duman sa trabaho kan mga yaon po sa sangguniang barangay kan Santo Domingo. Isa yan barangay secretary ngunyan sa barangay Santo Domingo, Iriga sa tabi Ate Bani. Bermilio tabi karon da Philip. Pero so dati man yan dati na bagay nagkapot dyan. Nga ni, kaya lang inda sa siring na lang kayan, pero may diit na dai pagkakaintindihan. Anduwang inyo. Kundi dawa yan dati nang nagkapot, kunyan lang dyan, magtarabangan ba kung mag-inulangan? Yan na nga ni. Ayun da. So, siguro may mga pagkakataon na diba at makaulan nga to ang lambang lado ko iniyo kasi maintindihan, marami nga to kung ano mananggad na ang pinakarason. Kasi rin kayan, ang singgitan kanduwang mga opisyalis na iniyo digdi sa Barangay San Santo Domingo. Yan muna ang sa tuyang informasyon. Ikan tabi sa location para sa Radyo Ronda, ini si Vanessa. Field Report! Salamat karondang Bane sa mga heras mong informasyon hali dyan sa Barangay Santo Domingo, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sabi nga ni kayan, pag-abot sa barangay, normal nanday pagkakairintindihan, kumbinsan, kan mga constituentes, kundi dapat sa mga barangay officials, maging ehemplo kami. Ang barangay secretary, kung karahayan, day pagparaulangon, ang karahayan kan barangay, ang naisipan kan sarong barangay kagawad.
Takan panahon po ni dating Kapitan Wedin Salvadora, maray mambaga supagi. Mambaga dakol man nagkaharaman ng mga proyekto dyan sa Barangay Santo Domingo, digdi po Siyudad Can Iriga. Kaya nga ni dawa siya na daog, kumbaga okay lang sabi ni dating Kapitan Wedin Salvadora. Normal man talaga yan sa batalya po nin politika. Alangan man, napuro na sa nakamugana. Maray kung itong iba ng mga mayong kalaban, arog dyan sa Barangay Salvacion, mayong kalaban, si punong Barangay Vicente Lagatik. Sa nagkakapira pong mga barangay, digdi po sa Siyudad Can Iriga, mayong kalaban sa mga nagkandidatong punong barangay. Kabali na dyan, Barangay Santa Elena. Maswerte sana mga barangay na ini na mayong kalaban na kandidato pagkapunong barangay. Pero kung arog kaya na bareta na yaon man sana sa barangay, kamo nagbabaranggaan, ay bako yan na magayo na bareta. Imbis na magtarabangan ng aning mag-asenso, ma-improve ang Barangay Santo Domingo, digdi po sa Siyudad Can Iriga, man po tabi pagparaulangon Mr. Bermilio bilang barangay secretary kung ano ang marhay na kaisipan kan kagawad na si Estelita Malaya. Kahaloy ng panahon ako, binsido man ako kainiki kagawad Estelita Malaya na talagang nagigibukan sa iyang obligasyon trabaho sa barangay. Maski nga na ikan mga nagtalikod na aldaw, bako siyang kaalyado ni dating Kapitan Wedin Salvadora. Sabi ni dating Kapitan, kulugod nga, mayong problema, digdi sa mga bako kong kaalyado. Ang problema kulugod nga, sa mga kaalyado ko, yan po ang masakit sa politika pag arog na kayan. So, iba lugod na bakong mga kaalyado, tul-tul, so kaisipan. So mga kaalyado na lugod, kung minsan, iyon nagiging ulam. Bagay, normal na ganyan digdi sa kinaban. Kumbagan iba, ma-pride. Balikta daw duman sa mga online, bako sana itong mga online network, kundi ning mga sa online business na kadakol po kan nabubudol. Kadakol kan mudos, ako pirang beses na ako na biktima kay ning GNT Express na ini, digdi po sa Siyudad Can Iriga. Nag-deliver nin pantalon, buy one take one, so saro, piot. Para sabi pa, duman sa paluwas ka itong, pinaghalian kan pantalon sa Metro Manila, Levi's. Minsan, igwang na biktima, buy one take one, ansaro, raot. An masakit pa kayan, kung so i-deliver sa imo, bako man so item na pinag, bakal mo, saka pinag-order. Kadakol pong mga instance na arog kayan, kaya makararaya baga kayo mga sa online business na ini, digdi sa satuyang nasyon. Iyan, dayan nalalapag ka na Bureau of Custom, Bureau of Immigration, kan Criminal Investigation and Detection Group. Pero bagang mga panlulukuan, arog po kayo ng mga negosyo. Dapat harasugon ini kan na patan BIR ta, dayan nagbabarayad din tultul na buwis. Kundi ang dapat maglapag kayo ng Bureau of Custom and Bureau of Immigration. Ano yan ta nakakarulusot, nakakaralaog digdi sa Pilipinas, ang arog po kaya ng mga negosyo na may mga halong panluloko sa mga customer. Pero ang beses na po ako na biktima kan GNT Express na ini, digdi sa Siyudad Can Iriga. Nan mga item, palpak, i-deliver. Makabubuisit baga, pigpapagalan po ang kwarta kan sarong nag-o-order.
Tapos iniman ng mga sa online business na ini, yan ipagpaparapahiling sa imong trademark, made in Germany, made in Japan, magagayo na ng mga made. Ang trademark, alagad pag-abot, mga pirata. Kung naarog nga ni kayo, bako sa ng pirata, kung na-receive kong portable generator, garo binasa sa ng kalburo, sulaog kan kahon, susaro mayo ng laog. Mga panluloko po ini, pambubudol. Kaya mag-isip-isip po an sa tuyang mga kababayan kay ni, ang mga nanunungdan sa gobyerno. Paanong dahil kita pagparalukuhon, maski ang nasyon kan China, na kita man sa ng mga Pilipino digdi, ang iba, mga manluloko. Sa kalukuhan, palusot, dahil napadaog ang Pilipino. Sa disiplina, kulang. Alagad pag ibang nasyon, pag rayaon sinda sa ibang nasyon, ka mga tultul, ka mga rok-rok. Kaya paano dahil pag abusuhon po ang sa tuyang nasyon, kung arog kayo ni ang dalagan. Kita man sana po na ibang mga Pilipino ang dahil ta pinagre-respeto ang sa tuyang sadiri, pag arog kayan. Pag hinahaluan tanin mga kalukuhan ang sa tuyang mga gibo, digdi sa tuyang nasyon. Abot sa batalya ni na politika, dahil nauuntok ang diringkilan tapos na ang eleksyon. Pirming ang nasa isip, politika, mayo ng ibang inisip. Pagkalaban, runoton. Pag kasurog, payamanon. Di nagray nangod pag-arog kaya ng mga sistema. Pero ang naapiktaran sa mga nagtitios na Pilipino. Maray sinda ta nagrarayaman na paano man palan. So, kumbaga, halos dugo na ang pabuloso na gano'n. Para sa na mabuhay, digdi po sa satuyang nasyon. Kaya dakol ang naghahapot kung minsan ang iba pong mga nakaulay ko. Isa daw talaga ngayon makakabago sa nasyon Pilipinas. Simple sanan kasimbagan kayan. Kung talagang sincero kita, digdi sa satuyang nasyon, magtarabangan kita. Kita man sana pong mga Pilipino na pwedeng magbago kan sistema. Ayaw man iba. Kung babaguho na ang sistema kan gobyerno, kan nasyon kan China, ay masakit na yan. Baka ng Pilipino ang magpaagi. Probinsya na sa nakita kan China, ay tapos ang Pilipinas. May mga nagsasabi nga ni na maray nga ni si Presidente Bongbong Marcos ta an kinuang kaalyado an nasyon kan Amerika. Takon an China pang yan inuyunan. Inuyunan si dating Presidente Rodrigo Duterte. Tapos kita ngod na naagta na kita. Naloko na po kita digdi po sa satuyang nasyon. Ultimo nga ning agtaangon yan, dahil mo naman kayang lukuhon. Kung minsan nga ni, yun na pong mananluloko. Tapos kita kaningod. Ikaw nga ning mga ngod, nagsasabi, ay ako nga dawad ako magpa-kurong, magpakulot. Takulot na akong dati. Maitom na akong dati. Ay, talaga gaya nga okay na. Sa kuya nga kamugtakan. Na buhay. Inisa nang sa ano yan sistema kan edukasyon sa satuyang nasyon. Dahil nga ni nakakanood din tultul ang face to face, ini pang mga sa online na ini module. Kadakol po kan nagsasabi, maski ang mga magurang sinasakit nga nga makanood sa face-to-face ang ibang mga kaakian. Ano pa daw nga ng mga sa online sana? Tapos, ining distant learning na ini.
Tapos sa module pigpaparatukduan sa mga kaakian, ano manan manunodan kayan kan iba po niya tong mga eskwela o estudyante. Ay, maray-rahay itong kumbaga yao na sa intermediate. Pero pag abot digdi sa primary, poon po yan kinder, dyan po nasasakitan ang mga eskwela. Bueno, antes po kita magpadagos kan sa tayo ang programa, nagkakapira mo na liwat na mga pagirumdum. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at magkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw.
Problema po is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya maintain ko na ang Yeling. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure na hahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga ako masayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng kidney care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maaral. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung
ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure, at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care. Kidney Care! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 27 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Minsan arog kayo ng mga parapisar nin kopra, para kopra. Iguan po mga makukonsuelong istorya. Minsan ang ibang mga parapisar ginigibong hilaw ang kopra. Kung sa ibabaw luto, pag abot sa erarom kayan, hilaw. Kung anay ka ito, kan sa si Roma pa, igo akong ipinisar ka ito, medyo hilaw-hilaw pa nga sir, pero ngayon porsentuan bawason ta. Nasa indo niya ako yan, kung pirang porsentuan gusto nindong ibawas. Basta dahil na niya ako kan mabil ta duman sa harong na dara pa kayan, ta pig guguyod kan pamaba, karabaw. Kung narog kaining panahon, abang init, tapos ang dadalaganan pati ka na agihan, mga 5 kilometro. Kung balikan di, bali 10 kilometro na yan. Bawasan ta, nasa na ngayon 15%. Ay, okay na niya ako yan. Basta dahil na niya ako kan mabalik duman sa harong. Ay, kung na niya ako yan, ibibuild ta. Otro pisar ko, medyo natutong-tutong ta, nasubrahanin gatong. Ano ngayon ita, garo, lutoon naman na marhay. Tutong na pati. Kamu man daw niya ako, puro na sa nakamureklamo, hilaw-hilaw. Tapos, matutong-tutong. Mayo naman niya ako kamong padumanan. O sige, nalugod niya. Kasunod nga, pakarahayon muna ang pakakopra. Bako man kaya niya ako akong veterano pakakopra. Kamu man kaya. Ito man na sarong komprada. Sabi kan manugang, ta pigtitiwalaan ka itong panugangan. Kadaw mo na yan magpisar-pisar. Wait, pag nahiling, kumbaga pipisilon itong kopra. Ipapahiling duman ki panugangan niya. Kaya amay, ilaw. Kaya nabansagan, kaya na mga parapisar, tadi na naman nga si amay ilaw. Ay, makonsuelo kon minsan.
Kasi ba naraya-raya ta, ano man ngayon, kada mapisar kami, po pisulinan na pipilsionan kopra, tapos dikit-dikit sa na ngayong pagkahilaw. Isusumbong nga kay panugangan niya, amay ilaw. Ganing paroy man, minsan may mga kalukuhan man po dyan. Itong mga ngaya, manirot-sirot raw nga kita ka mga sapuro. Hahaluan yan nindikit na mga maturutim gas. Tapos palulubagon ang paroy. Tapos pamamarahon dikit. Kung minsan, bako saan ang komprador ang nagigibo po nin mga kalukuhan. Pati ang mga parapisar. Kaya padinunungan, digdi po sa satuyang nasyon. Hindi ang masakit man, ini bagang mga pisaran, ako tinisting ko na yan. An kiluhon mo, duman sa kiluhan na manumano, halimbawa kopra, maanom na kilo. Pag abot na duman sa baskula, na 5 kilo na lang. Ay niya ako, talagang ibang klase ang negosyo. Gawa pang mga baskula dyan na may kalungkutan, madaya-daya. Parehas man yan, ining mga parabakal ninurig kung dahil mo maburbantayan. Igwa po dyan na pigtatangon na kunyan ka na baskula. Pwedeng madarang ka kung minsan mga 10 kilo. Itong mga parapisar. Itong mga nagbabakal ninurig. Kaya puro sa nabaga niya ako digdi sa Pilipinas kung ano-ano na sanaan mga ginigibo para masana makapanlamang. Kaya minsan dyan po din nag-aasensoan sa tuyang lugar, an sa tuyang nasyon. Kumbaga mas pinapairal pa ang panlalamang sa kapwa. Ini sana bagang mga abang yayaman na. Grabe pa ang mga kalukuhan na ginigibo. Diyan nga ni sa banwaan ka na buhi, ang laoyay. Sabi yun, first class, subagas. Alagad, dito palang pigrimil. Ako nakatungod na dyan. Halos sa kabanga, kan bagas, may halo pang NFA. Tapos, puro binload, ang iba. Ang ibabaw, first class. Pag dumanan sa kabangaan, iba na. Bako na second class, third class na nga. Ganyan. Diyan po nakakapanlamang ang iba pong mga negosyante kung hinahaluan ng mga kabalbalan. Kaya minsan, kumbaga, dahil taman maibitaran digdi sa kinaaban na kastiguhon ang kinaaban na kung ano-ano na sana pong mga piggigibukan ibang mga kababayan niya to para sana makapanlamang sa kapwa. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Oy, happy birthday pala sa kuyang classmate ki Pilar, Pinky Gascon, Renard, nayaon dyan sa nasyon ka na France. Siyempre, happy birthday man ki Manay TC Salcedo Ignao, dyan po sa Santiago, digdi po siyudad kan Irga. Kumusta ka mo sa mga taga-barangay Santiago?
man na okan madukayan ana lawas ka na sarong lalaki duman sa Lokban Quezon. Pinagbistuan biktima na si alias Luis, 51 anyos, residente ka na Sitio Gitna, Barangay Atulinao sa Lokban, Quezon. Sa nagunong informasyon sa Quezon Police Provincial Office na pag-araman na bantang may pigsasagibong family gathering sarong na pagsasadiri kan tugang kan biktima na binistong si alias Mario kan nakalis na aldaw kan magpaaram na mapuli na si alias Luis. Alagad kinaagahan kan Abril 23 nahiling na sana na mayo na nin buhay ana lawas kan biktima kan sa iyang sadiring tugang na si alias Mario. Sa maduot na parte harani sarong kaini. Sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad na pag-araman na ang biktima ang igwang pigsasapong helang na hypertension asin man naka-eksperyensya na nin heart attack kan taon 2023. Sangon niya nagpapadagos paman ang investigasyon kan mga kapulisan dapit sa nasambinta ng insidente. Kaya ingat-ingat po kita ngunya na mga panahon sa sobrang init, pwede talagang atakihon itong mga may hilang sa puso tapos high blood. Maging komplikasyon sa indang hilang. Plano man na paimbestigaran ni Senate Committee on Health Vice Chairman Senador GB Ejercito ang napareport na kurot sabahan kan mga doktor asin mga pharmaceutical companies sa pagrereseta sa mga bulong sa indang mga pasyente. Sigon ki Ejercito, nakatagama siyang magsunad ng resolution sa maabot na Lunes, Abril 29, ang aning siyasaton kana mga nanunungdan kana committee sa Senado. Doon pa man ni Ejercito nagkapirang bulan na ining ipinaabot sa iya kan sa iyang mga pharma companies asin mga whistleblowers alagad kinakaipuhan mo nang i-research asin pag-adalan ang nasambit ng bagay. Sangon yan, sa banwaan ka na pili nakakapag-rehistro pa man giraray ni na pinakahalangkaw na health index. Basado sa datos, gikan sa pag-asa, may eksperyensyahan pa man giraray na 46 degrees Celsius na health index sa nasambitan ng banwaan. Mantang nasa 28 mga lugar man sa nasyon ang makaka-eksperyensya nin halangkaw na health index. Kung kaya patanid kan mga autoridad, pirmihan pa man giraray ang pag-iingat. Hoy, good morning Ma'am Palan ki Engineer Monmon ngo. Sa tuyang mga kapinsanan, amigo-amiga dyan sa Wine Sands Trading sa sentro ka na syudad nin Iriga. Siyempre, kumusta man ki dating Congressman Sal Portuno Sr. and man ki Vice Governor Sal Portuno Jr. Siyempre ki Ma'am Jo Portuno. Kumusta na kaya si Pinsan Angelo de Villa saka si Ronnie Maestrado dyan po sa Inapatan, Nabwa. Madali na ang piyesta dyan po sa Banwaan kan Nabwa. Kundi maiinot mo na digdi sa Barangay Santa Cruz Sur dyan sa may City Hall ka na syudad nin Iriga. Sa Mayo 1 ang kapiestahan kasabay ka na Labor Day.
Big linaw man ka na sarong opisyal kan Philippine Statistics Authority PSA na nakakapiktar ang paglubukan populasyon sa inflation rate sa bilog na nasyon. Sa naging paghampang sa mga kagawad kana media ni Raul Aspi Jr., officer in charge kan Philippine Statistics Authority digdi sa probinsya kan Camarines Sur, bigsaysay ka ini na saro sa iyang suhestyon ang law of supply and demand nen hulita nagtutubod ini na in kaso talaga halangkaw ang supply an maapektaran man ang presyo ka ini. Alagad nen hulita nagdadakol man ana numero kan sa tuyang populasyon, nagdadakol man ang demand kung kumparar kaidto. Holidigdi na apektaran ana paglangkaw kan inflation rate na pigigibuhan naman subuot nin mga lakdang kan gobyerno kung paano mapababa ini. Mientras tanto, piglinaw pa man ni Aspe na ang kada commodities na pigkukuha ang presyo para sa CIP ang iguanin weight basado sa indang Family Income Expenditure Survey. Kung sain, dakula na gabat na nakapalaog sa food and alcoholic beverages. In kaso dakula subuot ang share kaini sa general inflation, dakula man ang share kaini sa uptrend kan inflation sa bulan. Hoy, kumusta man palan ki dating City Councilor Sani Maestrado kan siyudad din Iriga. Sin ki Madam Carol dyan po sa Butawan Resort. Siyempre sa iyang mga pag-iriba ki Manoy Tor. Ki Edgar Balbuena sinman ki Manoy Idi Oronan. Basta na ka si Pinsan Poli Flores. Yan sa San Francisco, digdi po sa siyudad kan Iriga, kumusta man ki Pading Bon Midyado, sinman ki Nilda Salcedo, Kuya Hermia, sinman ki Nay Tarsing. Yan sa gabos na pong mga taga Barangay San Francisco. Yan sa Banwaan Kana Bato, kumusta na kaya si Engineer Paulino Laganson. Yan sa Lanis Birthing Home. Diyan po sa Banwaan Kana Bato. Nakaulay ko itong saro sa aki ni Dr. Landaga na babae. Ana sabi niya, maray man niya. Yan si Junjun Zorilla, ana samuyang mayor. Pinsan pa pala niya. Sige nga nga bisa kayan sa kuya. Kan saro kaya niya ako. Medyo na open ako. Tawag para pahalat ako. Pagluwas niya ako, inisnab ako. Ang sabi, maduman sa land bank. Pulok-pulok na. Naiintindihan taman. Ang hero po ni Mayor Junjun Zorilla. Kaya lang niya ako, may mga pagbabago na ngunyan sa pag-uugali kan alkalde ka na Banwaanin Bato. Kaya ito niya ako, bako man niya na arog kaya na medyo may pagka-isnabero na. Kundi, dahil ko man niya ako mabasol, siyempre, sibot, nakakabalik pa sana. Sa iyang pagka-suspindi. Dakol pa man mga pinagkakasibutan. Siyempre, bakong basta-basta na nakabalik siya sa pagka-alkalde kan Banwaanin Bato. May mga paplansyahon na naman siya pag-abot sa dalagan kan operasyon kan lokal na gobyerno. Tapos ang nangyari garo, medyo nag-iwas-iwas muna sa mga interview, pakikiulay ining si Mayor Junjun Zorilla. Dikit na oras man lamang kuta, makuhan man lamang ni na dikit na informasyon dyan sa Banwaan kan Bato. Kung ano ang nangyari, nakabalik siya. Mayo man maraot baga dyan na haputon siya, dikit na bagay. Kung nabuo niyang pagpara haputon kan mga miyembros kan media.
Tapos kung ano naman ang sa iyang mga programa, plano sa Banwaan kan Bato. Tapos siyempre sa iba dyan na mga empleyado, pwedeng naribayan na. May mga ginibo man pong pagbabago si Acting Mayor Junjun Acting Mayor Vic Ramos kan Banwanin Bato. Durante kan magtukaw siya bilang acting mayor. Kaya pag abot sa bagay na ini, talagang masinsinan ngunyan na andalagan kan operasyon kan lokal na gobyerno dyan po sa Banwaan kan Bato. Come sure. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipili Paracena. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulian, ang pinagkakaingatan. Madalang kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Antabayanan, ang sagupan kan mga piling-piling atleta kan Reyon Bicol. Palarong Bicol 2024. Blow by blow account ang pagatod niya mo kan mga report sa manlain-lain na events hali sa divisyon nin Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, asin ang host province kan Albay. Palarong Bicol 2024. Ihahatod niya mo sa Indo ang malinaw, komprehensibong resulta kan gabos na events. Kakaiba ang bilog na fersa kan News and Public Affairs kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga sa pakikipagtabangan kan samong mga sponsors. Palarong Bicol 2024, Abril 27 hanggang Mayo 4, 2024. Abangan! Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibon niya mong live coverage kan Palarong Bicol 2024.
Jujiel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Mrs. Maria Nenita Buelva, Padirayon and family, Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City. Pit Stop Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Artemio S. Cortez Jr., Santa Cruz, Irigas City. Divilla Store and family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Lito B. Valle and LB Valle Copra and Coconut Buying, San Francisco, Irigas City. Mrs. Gloria De Villa, Santa Rosa, Laguna. Christopher Largo, number 278, Governor Crisine Street, San Francisco, Irigas City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Batoca, Camarines Sur. Mr. Jerry Navarez, Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Honorable Vincent Noel Nagrampa, Punong Barangay, San Vicente Sur, Irigas City. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalo. An manehemento kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na special coverage kan Palarong Bicol 2024. Naed Berinia 531-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Irigas City. Queenie Toriano Hapa and family, San Miguel, Irigas City. Michelle B. De Los Santos, Imos, Cavite. Mr. Romy Parco and Susan Ramirez, Pili, Camarines Sur. Mrs. Trina Chanel Vargas, San Juan, Magarao, Camarines Sur. Mr. Epifanio M. Bueno Jr., Caledonia Street, San Nicolas, Irigas City. Mr. Brian Larcena, Tres Reyes, Bato, Camarines Sur. Mrs. Natividad L. Tuyay, San Vicente Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Miss Andrea O. Martinez, San Nicolas, Irigas City. And Miss Christine O. Martinez, City of Dublin, Republic of Ireland. Sa Saindo Pugabos, Dios Mabalo. Ang Palarong Bicol 2024 special coverage ang hatod sa Indo kan minasunod. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Irigas City. Mr. Pashi Singh, Spokesperson, Indian Community. Backspace Enterprise for printing, computer sales, repair, maintenance, and CCTV and solar panel installation. San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ngo and Sons Trading, San Roque, Irigas City. Health Code International Corporation, HCI CMD Power Trio, located at door number 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City. CP number 0931-179-3971 with branch at Zone 6, San Antonio Poblacion, Diversion Road, Nabua, Camarines Sur, and second floor, Unit 1, SMR Building, Quezon Street, San Roque, Baaw, Camarines Sur. Armbell Funeral Chapels, owned by Mota Estadilla Funeral Group, with main office at Santa Cruz, Batu, Camarines Sur. Mr. Armando Popoy B. Estadilla, General Manager. Shakey's Iriga, care of Well Rasco, Branch Manager. Allen One Convenience Store, Grocery and Payment Center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Irigas City. Mr. and Mrs. Noel Oliva and family, San Francisco, Irigas City. Eagle June Rivina, Regional Vice Governor, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Bicol Eagles Region. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa, second floor, SLT Building, located at Barangay San Roque and San Francisco, Irigas City. And Seps Food House, beside Gaisano, San Roque, Irigas City, care of Jenna Lynn Olea. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na! Balik po kita rin sa tuyang programa. Igawa na lang kitang 6 minutos antes kitang magpaaram. Matindi talaga ang mga nagigibonin na fake news digdi po sa tuyang nasyon. Yata pala pinaglinaw kan Presidential Communications Office o PCO na fake nagwawarak na video na pinagasugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Armed Forces of the Philippines para atakihon sa rong partikular na nasyon, pambira.
Sinabi ka na PCO na mayong arog kaining direktiba ang presidente asin ini ana sarong peking audio sa naman na kunyari ang boses kan presidente gamit ana generative artificial intelligence. Ipinipirit pa man ka na PCO na padagos ana sa indang lakdang para labanan ang fake news, misinformation, disinformation, asin malinformation sa paagi ka na sa indang media and information literacy campaign. Matindi na pati ang sa tuyang presidente, ang sa tuyang gobyerno, binibiktima kan mga nagpapaluwas na fake news digdi po sa tuyang nasyon, bako na talagang basta-bastaan na Pilipinas. Kadakol na pong mga nangyayaring kabalbalan, mga kalukuhan, apera kan fake news, ini pong mga hacker, vlogger, scammer, naglalakop digdi sa tuyang nasyon. Pero kung an pakusugon baga kana mga vlogger, hacker, scammer na ini ang signal kan mga telcos ang nagkukusog kaya digdi sa tuyang nasyon sa ibang mga kalukuhan. Nagibo-gibo man sana kan mga ibang mga Pilipinong mayo maginibo sa buhay. Kinadismayo man kan grupo kan mga parasiraan na naging kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pagpapahaluag sa proseso kan importasyon kan mga agricultural products. Sigon ki pambansang lakas ng kilusang mamalakaya kana Pilipinas Presidente Pandu Hicaps duman sa syudad ka na Legazpi na daay napapanahon ang nasambit ng kasuguan lalo pa ang dakul na mga parauma asin saradit na mga parasira sa nasyon ang matinding naapektaran kan El Nino. Ana liberalisasyon sa pag-aangkat kan mga agricultural products iyo ana garo subuot paggadan subuot ka na gobyerno sa kabuhayan kan mga lokal na parauma asin na parasira. Paliwanag kainin na day kayang makipagsabayan ka na Pilipinas sa mga darakulang nasyon dahilan tasagkod sa ngunyan iyon atrasado pa man giraray ang agrikultura sa tuyang nasyon. Dagdag pa kainin na tangin sa naman o mayayaman sa naman ng mga nasyon makikinabang sa kasuguan na inikan sa tuyang presidente. Sigon pa ki Hicap na sarong pagbubutig o paghahambog pag-aangat magpapababa sa presyo kan mga agricultural products dahil anta napatunayan na sa nakaaging mga taon na daay man ini epektibo apera digdi nagpapasakit sa naman sa mga Pilipino. Pagtanggal subot sa non-tariff barriers sa importasyon iyo magpapalugmok pa sa tuyang ekonomiya. Kailan kumbaga hahalunon kan international corporation control sa ekonomiya kan sa tuyang nasyon. Santisima, pag-arog po kayan. Dapat pag-adalan mo ng marhay kan sa tuyang gobyerno sa indang mga pinapaluwas na kasuguan. Dipisil po pag-arog na kayan ang dalagan kan Pilipinas. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Diggs Martinez, Glenda Biares, Senman Vanessa Tataro. Sa information si Jimmy Guanzon ang lalaking pag nagtindog duman sa West Philippine Sea day kayang patumbahon kan nasyon kan China. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Sa lado technical si Cha Binaobra. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Mayo pa siya pa.
Nagpapadyos mabalos kan sendong na sawang pagantabay.